Ripengrang, sakantikon rimchaksoa angni gital vlog video-ona. Da·alde shooting time, Selmen Marakni. Na·simang bini channel-chi re·angnibo, aro bikoba dakchakatbo, Selmen Marakni, bini channel-de. Da·o ga·sugipa album-rango bia kal·na am·enga. Da·o ia na·simang gital album-ko nikanggen. Da·o Mister Selmen Marakni album-o na·simang bini channel-niko nisobo. Ta·raken upload ong·aigen. Like ka·bo, subscribe ka·bo. Ne views on·bo. Aro indakemna ia angni ripengrangna namen dakchakrimbo. Aro ripengrangko sakantikon mol·molenga. Maina nang·ko angko dakchakgipjaode bilakna man·jawa ne. Indakemna ka·sapae dakchakpabo. Ikosan ande agani bon·atna sika. Ukon mitela. Mitela. To photo ka·na am·enga bisong. Ian Selmen Marak. Bini channel-ko re·ange dakchakpachina. Sakantikon mol·moletenga. Shooting ka·na skang mi cha·cheng namonga. Mi cha·manisade biapoba sandie shooting ka·na nangaino. Rongre Paris Crampon ian. Ian Rongre Paris Crampon. Gital rikenggipa ian. Ga·su aro. Hostel. Tikachi, iano sokbajok Rongre Paris unamo. Actress-rang dakpile biaprang an·senga. Mister Philipson. Actress. Hi. Yep. Hi. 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 Aro chrokna sikenga moro sal dongjajok ro. Somairang kan·dika. Somairang. Aro Miss. Mitela ripengrang, da·alni video-de iasan ne. Pilakkon nisoenggipa pilakkon mitela. Bye bye.